अतोपा सिंगनिंगाई ओइबो हाइदी हाइदी अदुबु कारong mahaki masaje khara khangjari haibase mayama sigi mafamda haidokta mapti sungyamak yadaba matang haibado oirari kari nungi thoksaraklubono haibado yaukhri mahangna lamjingduna haujikti lambi dudagi lampak leiba maikai adomda parap sangi lampak adudi maikai sarai khangna nuksi ado kana siti makhoi miyamgi masado tasin adumak naktakna karonggi tum inari karongsu asumak changsilakpuna haujikti sagol duna leiba mapa du yoksilakli mapa si yoksilakpada tungda inarakliba makhoi mapallado thakatpa pakatpa magaloinana masi lengma ngamda khai atumak leptuna leiri mifam homduna sagol aduda yengduna leisari karong adu masil zamana khangjai jaba laishon tinchon khara solai mayandadi mahangna solibado khangan manati lona thumna solibani aduga sagol adugi mapa yeng khara laptak leplaga masil aduna sor ahumlak phu kami mahang kamluk labada mamang waide lepliba sagolado khumang wangna thangat lambado haujikti saplep khri aduga karong ye maikai tam sagolado mamit khana yengunu leirari mani lampak sida sapung libasi laikhidraba lunglaga pulap lorial kaktuna sikhiba sagolado gi thawai miril ado fataba matik miyai sangmana sapung laklibani adu maram pumna mag ase karong di munna khanglabani mahang nala sholse sonbada sagolado ka hina tengbang makti oiramdi adubu khumang wangna thangat pa dudi tokri karongda mamit khan yengduna leirari karong su khangli masiga makhata na onsin arobadi makhoi tara ase khudong thiba soiduna taragani khan aroibo oina akan malai rolama soli aduga amuk masiladuna ahumlak sagoladugi maikai yeng phu kami tung hana yengamdi mama yadu laithuri aduga makhoi mapalda haujikti ai khoi miya tung hana yengba yadi salu nama yadu mang olaga salu tung hana yenglakanu wahai kya si hai makhoi tara adu lampak tu dagi adumak lambi laiba domda thorak lami ngasai wai makutta maibul paina ramadasu nungsina kana silakpada maibul singado ngamna mutkhri adubu thabalgi mangalna fabana mai mak yaudrawsu pungan ngali haujikti makhoi tara adu hana yenglamdana thoglakbana lambi adu yaurari adu sagol adudi sapting mafum adu adumak leptuna leori khongbasu khongdi kari mate tawrakti makhoi mapalladuna pakat pa angak pagaloinana karongda wahang kaya tatana hangakli tada tadana haujik tawbi khribedo madubu karam tawribano ngarang na hanta mangare makhoi mapaldi sanglubadagi khudong thiba tadana sining sitta hingawi haiba pauna khunja puma sarasana loina makhangdarabani aduga karam tawribano ngasigi mata wasibo amana amuk hangai itaw ngasi mata wasi karamna tawribano ai khoidi ngaktaba ngamdri taw makhoi miyamaduna hangaklibado khumdabadi yada karong ado asumna khumai aina khangja haijaba kariuma khara laibana pumnamak ase mayong yaba ngamkhibani adubu karigumba ngasi gahi ngasida ai yauramdrabadi pali naina mafam asibu sangma makhoi khara ado khudong thiba soidana taramgani ngasigi numit ase lai mi saba numisu tabani mara masina sapung liba lai asina taibang mi asibu halagi tublagi haidana sapung lakhibani phare haujikti nasada ki khang loina ramadasu lai ragano ai khoi karimata tawraroi hanugumna ai khoi lambi ase hangalanda sat khulasibu sanglasi asumna makhoi miyamadu hainai lepaga laibadi yadabana sauraba lampaga dugi nakal de laiba sanglaba lambi ado hangalanda sat makhoi tara ado ahing adu sangnun lairi amaromdana kamdauri tolen hagi mayumdani tolena madi lusi ado ningai dana ahing khomlena si tungun tali matam sida tolen mang amakhang ngai mahang ngasi mangliba mangasi mahang na mukta thajikhidaba mangamani mamangi matamda mahang na mukta thajikhidaba mang amo oirami mang asida tolena se mahak naha oiringe gi matamni haiduna su amuk tawi tolen naha oiringai fakhang yang fagalakpa sai konma thoiga surakpa matamni matam asidedi mahak asi amaibi kyagi mafam satuna mahang khangja haijaningli bagi mahayasi tamba salami mahang tamliba oza asiri phaniyam ni yamli madugi manungda amaiba tolan amaibi leibak le makhoi ani su amani adu mahang ngasi tamba saliba sidi makhoi khul sidagi yamna tamlaba singyada taba khullama de leiba amaiba sana zawbagi mayumdini haiduna su tawrami
Tolin pakhang masama oibana ozagi mayumda matam khara leigi ozagi thawal fangjagi amadi ozadagi khangja haijadaba mahai kya su tamgi haidna khongdoirakbani yok silak len hausikti kayadi tam khrabano numi ini buksangini mafumasi de khongna khong salak pasiri ozadu bulai bulayam doisala oza sana jau bulai bibro anasa laksari lairabadi ozado amukta thokpirau oza sana jauba ahalgi matamo silaklabani adu mahak mayum masida mathanda laiba tarami mahaki nupi adudi kaina khiba kuiri masana piklingai da aduma kaina khri mahakna sigumlaba lagi thabak thorom kaya tawasi mahaki nupi duna adumak sikhang khang yakhide adubu sana jaubadi pungning lumna sangsiluba sinphama ma oibana thadokpa ngamdana adumak mahaki nupi kaina rabasu sinphama sidagi hongba ngamroi haiduna haujik phauba sinphama si khungpam setna leptuna lairi mahaki nupi amadi masa singado nupi mapamna laikhibasu kuiri sahi kul hansilakli mayum sida mathantani laiba mayum asisu yumdom pu oina tawi adubu sana jawasi lighting ni maramda khangmadi yauna khangba haibado oirami khullasi laiba miyamna su sana jawasi yamna ka hena fata miyamadi natabana aduki matik ikai khumnabadi utli tolena kaubata harabada yamungda layama sana jawado hidak nga thakado singna mapa langda thoglai hai sa lak labra ha kakhalo ipa de yum masida nai tong laibani o thongna di wari dana ngasidi sa lakli kaya da nungai rabano ipa gi thau khra su komlani dana kakhalo mangola sida thariba pak sanga sida hekta mak phamu koigano nahang na lak tabasi sahi amarom phari nahak pulak pa ngai bo ina oja su khara tek yum masi samjin sajin bada hausik ti fani amne samjilli loira gummani ha isa dilam sanglakpana isa suwana uri lairamko ipana isinga sengbado senjingi section do pik thana kalaki gara singdabani ko isa gi haksang sok thaba yabanati lairamu wahai kya sia hiram sana zawdo sakhumda isinga sengbado kaluna bagi tamak sangkhre tolendo thariba phaksang do fammi mahaki mamang asida mahak asi taibangumna adumak tawri ta sengnamakti mahang ngasi uri basi mahang naha oiringai tawkhiba dumakni mamang de uri basi ibung se hakulo se ibung losina simna kaurakpada nungai na mangmang lamba tolena do mikap phatlauna thulai losia da mamit ado mayek sengmo sengda boy yengi aduga saurang na mai thongpu asumna as kaidoragi mi mang nungai ra khasida karinoba nang na hinga sida hodore sibo losina ibung aikhoi gi ma se khangdi soral paron saidi pungang tingangi men man tadi kanha gumba amaga wari sanabugum tawi lao hagulo amukti ingu silao haidi pakat pana lori babadi ta dabra khangdi nga saidi gi imana tawri basi babagi makholam da tadi tolena do pakatli hiblam badagi phuklauna hagwali aduga lao changagi ingu silao oh ngang sira kari doro basa nuni Lucia madi tolen para mamagi katam na sangai tumunga dudi isi hikai adumak tumag lairami mama tharik thado masil da karigumba sorol gum karigum ngang dun lairi mamit adudi adumak uishan mang oi ha oini mana ngang libado menman tadi lauksin bhamga khangdi mahang na ngang libado tolen para sangi aduga baba ima baba ani mang amada tadi ni ha Lucy launi ima siamang ta kau launi Lucy ado para changsilli aduga khon khara kalap hawdur ima tarabo ima hanjin kaudagi tharik thado mika phatlauna tholai tumung adudi isi kai domak tomi kauri badu tadi tumung adudi masawa khibana ra khangdi sekmok laudi tharik thado mami singa ibungo bima nakhoi kai dorage ahing sinda tumdrabra kari tawre hayo tolena ima kari nunga saidagi sorol paron pangang libadubo minman tadi ai pawsuta da basidai khoi hawdok pasangapani tharik thana o ai dinga saidagi sorol lon boireko
mang phaugnaraba chatnida wa ngangbada mangdani leikhiraba ine pokto adu wari sanaramli hayana tawi khangdreda jajani asalo salo hayeng nongalaga phajana wari sarasi nakhoyani su patha jaro salo lucy adudi masado tu chungni tharik thana hairakpada tolena amuk aima maku mangni nungaina tumlo mondo manam namaga tumoima ai khosu patharuragi Baba sidi masa si waki benar khangdi phajana potha kreni asi haidana lucy amadi tolen para makhoi ka tamna sangkhre tharik tha so adumak ningai dana tumtha khri adubu tolendi tumthaba yadana leiri lucy adusu mami singki badagi tumthaba yadana wakhan mon khallaga leiri siepagi hippi lucy adu tolena long hippi lucy adu tumthaba yadrabada tolen bu tumtha kraba jana haidana mamai leithok tunu yenga I ibung nang tumdribro tolena tumthaba yadri hoi nang su pathana ba tawro matam si thengi ngai hak leirabadi nongalamdai gi pung ani ga tarak lagani hausi baro lanthakrabani pung ama muki maya taram lagani si nang su pathana ba tawro lucy na makha tare I ibung hanak maraksi kaigino khangdi ai suni mang hasi ka yanungaiti hoi manghada akiba ubudi nati ado mamangai gi matam tamya thel khulda pawaga aiga leiringai gi matam do aduma uduna telairi tolena adu budi nangi pokna famlamdam ni dana tamya thel khul haibado adu gidi katisu nungsa thiningai oidida mamangi matam da nahna nungai na laikhibado madu makani nangsu khalaga mukti yenguni tamya thel khulga ai khogi lamasigadi nangna koina leijerakpasi tamya thel khulnani saw sare phara phawba ai khogi sida leibadi kuibu kuiri lucy na amuk ado ibung matam si thengli ado ai pothana ba tawragi ibung su pothana ba tawro ai mitse khap singakle ngasai wai di tumba yaram dabani hausik amuk khangtum tumninga e asi harega lucy ado chepaga ado makhomlen tukun tankhri adu bu tolena dudi hausik phawba tumthaba yadna leiri tolen gi wakhalda ashumna mukhala I haukraba ai pusida thokhiwa thodok singado isa makna yana tawkhiwa singado ningsingla ida adubu lucy gi mafamda haidopana phagadabra natragana sumak punsi supase losinduna thamkhrasira hausimak haibade numaitri matama malaki kani aduda wari pummasi ai loinamak tamlagi asumna tolena do haukhiba thokiba thodok singado amuk na hona ningsingli tolen ge oja sana jawbado tolena lamsang yamna wana lakpudu ubada nungai treduna imungda sangkhri aduga senjingi sai singado pik thane isingado kallaga puthore I aibungo se ai panane isagi damak kalaklabani isinga yengbasi guru singusi aduga na sasok tharibado soidana faredabani ai pasuni khangdre miroga leitabani thabak pumnamak ipana loina tawribani tolensu mahaki ojana buthorakli baisingado guru singkhri adubu mahakna ngasi laklibasi matam khara leina bagi damak laklibasi oja sana jawbugi mafumdagi mahakna khangningliba hainningliba pombasi mahai kaya matamgi haidana laklibani madu pumnamak ado ngaihak patha jaramatung mahaki ojagi mafamda hawdurai tolena oja aisu mamangi matamda ojana takpi tambirakpa kayadudagi fanyamdi khangli atopa oja kayagi mafamdagisu aina tamba yaba khudingmak loina tamsinjari adubu ngasi oja aina laksaribasi karigumba aruba mahai khara tanajagi haidana lakpani ojana aingona takpi khidriba mahai aruba leirabadi nasa aingona takpi tambiyudo mahaki oja adasu maithong atu momono I aduga mamit ado thonga lomde yengthore I miga lakpra haidarani mahangna yenglibasi sana jawbuna nang hairibasi sumi nahaki nafamna takpi tambikhidaba mahai kaya ojagi mafamna paiduna leiri nahakna handak laklingai ojana hinglingai punsi matega sida nahaki nafamna loinamak sinaramlagi adugidi karisu nungsa thigano aina tamgadaba mahai asi masidi atopo oja kananasu nangi nafamna taklamgani haibasi aina thajadi taro nangna haijariba pumbadudi afadungai khaktagini
ꯑꯩꯅ ꯇꯥꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯕꯁꯤꯗꯤ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯅ ꯂꯥꯛꯆꯕ ꯉꯝꯗꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯃꯍꯩꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅꯤ ꯇꯥꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯕꯁꯤ ꯋꯥꯍꯩ ꯀꯌꯥꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯣꯖꯥ ꯁꯅꯥꯖꯥꯎꯕꯅ ꯇꯥꯛꯄꯤꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯃꯍꯩ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯇꯣꯂꯦꯟꯗ ꯁꯨꯒꯥꯏꯅꯃꯛ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯑꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯣꯖꯥꯒꯤ ꯋꯥ ꯇꯥꯕꯗ ꯇꯨ ꯆꯨꯡꯈꯤꯕꯗꯤ ꯈꯪꯍꯧꯗꯦ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯏꯍꯩ ꯍꯩꯅꯤꯡꯗꯕꯒꯨꯝ ꯇꯧꯔꯤ ꯇꯣꯂꯦꯟꯅ ꯑꯣꯖꯥ ꯃꯗꯨꯃꯛꯇꯤ ꯍꯛꯃꯟꯗ꯭ꯔꯅꯤ ꯃꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯕꯨ ꯇꯧꯔꯗ꯭ꯔꯅꯤ ꯁꯅꯥꯖꯥꯎꯕꯅ ꯈꯪꯍꯥꯏ ꯈꯪꯖꯤꯟ ꯑꯃꯨꯛ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯃꯥꯏꯕ ꯇꯝꯃꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯝꯂꯤꯕꯁꯤ ꯆꯨꯝꯃꯤ ꯅꯍꯥꯛ ꯐꯅꯌꯥꯝꯅ ꯍꯩꯔꯤ ꯑꯌꯥꯝꯕꯅ ꯈꯪꯂꯕꯒꯨꯝꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯣꯖꯥꯅ ꯉꯁꯤ ꯇꯥꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯕꯁꯤ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯇꯝꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯃꯛꯁꯨ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯀꯥꯏꯗꯦ ꯑꯀꯥꯏꯕ ꯂꯩꯇꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯈꯪꯖ ꯍꯩꯖꯔꯤꯕ ꯄꯨꯝꯕꯁꯤꯗꯤ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯐꯝꯗ ꯆꯤꯊꯗꯅ ꯇꯥꯛꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯩꯅ ꯈꯟꯈꯤꯕꯗꯤ ꯀꯨꯏꯔꯦ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯑꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯣꯖꯥꯁꯤꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯋꯥꯔꯧꯒꯅꯤ ꯈꯟ ꯇꯝꯂꯔꯣꯏꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯨ ꯉꯝꯖꯗꯦ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯣꯖꯥꯅ ꯇꯝꯅꯤꯡꯂꯤꯕꯁꯤꯗꯤ ꯐꯠꯇꯕ ꯃꯍꯩ ꯑꯃꯅꯤ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯣꯖꯥꯒꯤ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯌꯦꯡ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯄꯣꯛꯇꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯐꯔꯦ ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯣꯖꯥꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯩ ꯇꯝꯁꯤꯟꯖꯔꯒꯦ ꯇꯝꯁꯤꯟꯕꯗ ꯀꯥꯟꯅꯗꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯇꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯣꯖꯥꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯇꯝꯕꯗ ꯀꯔꯤꯗꯤ ꯆꯪꯒꯅꯤ ꯁꯅꯥꯖꯥꯎꯕꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯍꯩꯕ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯃꯔꯛꯇ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯩꯍꯥꯛꯅ ꯍꯩꯔꯤꯕ ꯃꯍꯩ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯀꯅꯥꯃꯠꯇꯅꯁꯨ ꯈꯪꯂꯝꯂꯣꯏ ꯀꯅꯥꯃꯠꯇꯁꯨ ꯍꯩꯔꯝꯂꯣꯏ ꯃꯁꯤ ꯑꯩ ꯈꯛꯇꯅ ꯁꯦꯝꯕꯅꯤ ꯃꯁꯤ ꯑꯩ ꯈꯛꯇꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯃꯍꯩ ꯑꯃꯅꯤ ꯐꯔꯤ ꯋꯥꯔꯝ ꯄꯨꯝꯕꯁꯤ ꯁꯨꯒꯥꯏꯅ ꯇꯥꯛꯂꯒꯦ ꯃꯍꯩ ꯑꯁꯤ ꯇꯝꯕꯗ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯄꯤꯛꯂꯤꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯍꯥꯠꯄ ꯇꯥꯕꯅꯤ ꯃꯗꯨ ꯅꯍꯥꯛ ꯉꯝꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯇꯣꯂꯦꯟꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯇꯨ ꯈꯪꯆꯨꯡ ꯆꯨꯡꯉꯤ ꯄꯥꯈꯠꯄ ꯑꯃꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯑꯣꯖꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯗꯤ ꯃꯗꯨꯃꯛꯇꯤ ꯇꯁꯦꯡꯂꯕ꯭ꯔꯅꯤ ꯑꯣꯖꯥ ꯃꯃꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯣꯖꯥꯅ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯃꯛ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯑꯩ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯤ ꯐꯔꯦ ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯕꯛ ꯑꯁꯤ ꯀꯔꯝꯅꯗꯤ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯂꯨꯒꯗꯕꯅꯣ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯁꯤꯐꯝ ꯅꯥꯐꯝ ꯈꯪꯗꯅ ꯁꯤꯒꯗꯕ ꯋꯥꯅꯤꯗ ꯑꯣꯖꯥ ꯁꯅꯥꯖꯥꯎꯕꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯃꯗꯨꯒꯤꯗꯤ ꯅꯍꯥꯛ ꯊꯣꯏꯅ ꯋꯥꯔꯨꯒꯅꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯊꯪꯅꯕ ꯈꯨꯜꯗ ꯆꯤꯡꯃꯤ ꯐꯨꯔꯨꯞ ꯑꯃ ꯇꯥꯕꯅꯤ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯑꯁꯤ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯒꯗꯕꯅꯤ ꯃꯗꯨ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯩꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯁꯤꯜꯂꯒꯦ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯉꯝꯒꯅꯤꯕ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗꯤ ꯊꯕꯛ ꯑꯁꯤ ꯇꯧ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯗꯁꯥ ꯇꯥꯕ ꯑꯋꯥꯕ ꯇꯥꯕꯗꯤ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯇꯧꯔꯣꯏ ꯅꯪꯕꯨ ꯄꯪꯒꯅꯨꯅꯦ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯤꯄꯥ ꯊꯣꯛꯎ ꯑꯩꯅ ꯇꯥꯛꯂꯤꯕ ꯃꯍꯩ ꯑꯁꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯀꯅꯥꯅꯁꯨ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯐꯝꯗ ꯇꯥꯛꯀꯗꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯩ ꯈꯛꯇꯅ ꯍꯩꯕ ꯃꯍꯩ ꯑꯃꯅꯤ ꯆꯍꯤ ꯆꯥ ꯀꯌꯥ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯁꯦꯝꯈꯤꯕ ꯃꯍꯩ ꯑꯃꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒꯦ ꯇꯥꯔꯣ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯠꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯌꯦꯠ ꯊꯪꯕ ꯄꯥꯝꯕꯣꯝ ꯃꯔꯨ ꯑꯗꯨ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯐꯨꯛꯂꯒ ꯄꯨꯔꯛꯀꯗꯕꯅꯤ ꯃꯗꯨ ꯈꯛꯇ ꯐꯪꯂꯕꯗꯤ ꯌꯥꯔꯦ ꯃꯗꯨꯒꯤꯗꯤ ꯅꯍꯥꯛ ꯊꯣꯏꯅ ꯅꯨꯡꯁꯥ ꯊꯤꯕ ꯌꯥꯗꯦꯀꯣ ꯅꯤꯄꯥ ꯊꯣꯛꯏꯕꯉꯣ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯣꯖꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤ ꯅꯪꯒꯤꯗꯃꯛꯅꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯁꯅꯥꯖꯥꯎꯕꯅ ꯇꯣꯂꯦꯟꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯋꯥꯍꯩ ꯀꯌꯥ ꯑꯁꯤ ꯊꯧꯖꯤꯜꯂꯛꯄꯗ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯑꯗꯨ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯇꯦ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯈꯪꯅꯤꯡꯕ ꯇꯝꯅꯤꯡꯕꯅ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯄꯨꯡꯌꯣꯝꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯊꯕꯛ ꯑꯁꯤ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯞ ꯌꯨꯡꯅ ꯂꯦꯞꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯣꯖꯥꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯂꯩꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯤꯔꯛ ꯅꯥꯔꯛ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯇꯣꯂꯦꯟꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯣꯖꯥ ꯁꯅꯥꯖꯥꯎꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯊꯪꯅꯕ ꯈꯨꯜ ꯍꯧꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨ ꯇꯝꯅ ꯂꯥꯛꯏ ꯃꯤꯁꯤ ꯍꯧꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤ ꯌꯨꯝꯁꯨ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯈꯔ ꯂꯟꯇꯛꯅ ꯇꯥꯕ ꯈꯨꯜ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯅꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯈꯛ ꯃꯐꯤ ꯊꯣꯡꯗꯅ ꯂꯝꯖꯥꯎꯗ ꯀꯣꯏꯆꯦꯟ ꯆꯦꯟꯗꯨꯅ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯕꯗꯣ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯣꯖꯥ ꯁꯅꯥꯖꯥꯎꯕꯅ ꯃꯌꯦꯛ ꯁꯦꯡꯅ ꯎꯔꯤ ꯁꯅꯥꯖꯥꯎꯕꯅ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯎꯔꯕ꯭ꯔꯥ आदा थोरकलिबा आंगांग असि मसिदा थबक पुंगबसि पांगदबनिको ईश्वरना पीरबनि निबुगो नहाक हौसिक वखल हंथबा यादेको ममा हाइरे मपा हाइरे मयुमना लोइनमक लैरंगदबनि मता मसिदा थबक असि नहांगना पांगथोक औरो चलो नंगी ओजा मरो मसिदा लोतुना लैरमलगे चलो थबक असि हौसिमक पांगथोक उरा चलो तोलेन दुसु अफाफता खंथादबि अदुमक तमनिंगलिबगी मयाइना आंगांग मसामने लैरिबा मपा अदु तमना मख्वांगदसु थांग खुरगी अमा येपि परप संगई नुंथिल तलक ओइबगा खुल्लासिगी लमजाओसिसु कनामदा सत्ति अदुबु आंगांग मसादु मयुंगी थोंगाल मयादा कोसेन सेंदुना अदुमक सानरी आंगांग अदुगी ममा हंपादुदी मयुंगी मंगोलदा कौना फक थादुना अदुमक इसिसि कै तुमलिबदो तोलेनसु हाफे यंगसिलुबदा उरी मसादा पाकत पथाकत पदी अमते यावरमदे तोलेनदो थबक असिदो पांगथोकलबदी महांगना तमनिंगलिबा महै असि सोइदना फंगलगनि खन आंगांग मसादो मखुत अनि चंगना फारी आंगांग अदु निपा मचानी
Angang masadasu tolena sangakpado uhaudri. Angang go oibani wakhal tabana jadi. Mahaki sanafam thokpa lamjau shiroksida kwase satana adumak sanari. Mafi thongdabini angang aduna ngasai makai sanaraga leiramlibado. Tolesu wakhal khandadaba khaibado oirammi mikobasi maktada. Angang masadugi masiladu meli. Makhong makhut ado makhut nama amana sena pairi. Aduga thabak asi thuningbagi mayayna tolena do. Angang masadugi thongal mapada khara suktak tauba jaga ama leiribado aduda pusankri adu angang masadugi mangak ado tolena leithi I panthari ye thangba pamo maru ado makhut aduna kanamu I saruga nauba angang masaga oibani tolena adobang sarugi pamo mado irai laina thudikli adubu tharak thrang yalibado makhongbi liba khugri aduna pamo maru ado phukri aduga prapra masado hingnang sa makai mahaki ojana lumdra leiba maru madu tamna selai selak libadisu khongthang makholado yamna hauna takri nungthilgi matango oibaga miga sikpaga angang masadugi mama ampa mangol tom libado mika fatlongna thoglai nungsanage yakna sabani karigo makhola mata khi haidana mama do masa apikpado koyeng yenga I udri masabu uraktabada mama do koikau kauri aduga thongal adu tam panthadana senthurakli mama aduna uri haujikti makhoi thongal maya adu ikhengtna pungsai sai kanagumba amana ikheng tara sen khibagi mami taribdo uri mama do pakatna akoi baduda macha do bukau asum yengakpada uri makhoi thongal ki manakta suktak tawno leiribado mapa do tamna prap chasilai masa gi film adu ubada mama do tengthanoina kapli wan thadana kapli Amarom tolena madi mahaki oja sana jawado maruma duda tumak lingna leiri satpa yararoi ngahak lei thadrabadi mama sina soidan ukragani maramaduna makhoi ani ado maruma duda lotuna leirari mama na kap lauri badudi tolen gi oja sana jawbamdi tolena do mayek sengna mamit magna uri tolen gi masadudi ihing nahing pungtai tai mahaki oja sana jawdo sumangai mamit koptuna dumak mama aduna tauri bado yengduna leizari nupi aduna kapatabada mapuroiba amadi laikai gi mi singadasu chenthok arakli siramliba angang adugi matawadu ubada khunja miya madudi makokta makhut hapi tolen hoina leiba jaga ado yamne sukpa mina uroidaba mina kaya singadaba mafom amani mahaki oja sana jawbuna tolen mo yeng asumna hai I ibungo tolen law ai khoi mafom asi de leirabadi yengutu angang asigi pamu phokpagi tariba lamjau shuro asida I marik tari basi masina soina khangkiba tari lao se ai hangna purakliba fi asida angang adugi pamu maru ado sena yomsin khro aduga ai khoyani tu asongi maro masomda laisilaga laikhrasi natrabadi jaga swaida sum leirabadi ai khoyani makhoina soidana khangkiba tari makhoina bu khangkhrabadi ai khoiri hengmagi lambi de laitri lao pantharagano asum tawna makhoi ani ado makhoi no liba jaga adagi khara laisilaga adumuk laikri adubu mama amadi khunjami amna tawribado makhoi nadi laptangna adumak mayek singna uri pendraba mama ado masabu kau duna kapla madagi ayapa misayama sari mama sina serak liba misaya si angang asibo halam liba misak aduda pana bagi damak serak liba misaini mama adugi wahai singa du tabada tolena dudi kokpigi ton fauba tu sukhiba sukangaudi mahaki ojana tolena do fathana bagi damak kan hotnari angang dugi mama na hairibado athiba misaya do asumna hai aigi sabu minung silaitna haliba se nahaksu nahakna karigumna sa leiramlabadi nasa adugan hakaina bo oyuko minung silaitna halamba sigi damak aina misaya si nahaki na famna tharabani namitana sa udribam sak oiramlabadi nasa aduna taibong phaurakpada sina pokpo oyuko asuna tolen haukhiba mahaki pasida thokhiba thaudok singado mikob asida ai ngasida tumba yadana lairingai loinamak ningsingla oh angakpani ko aina tawkhiba singado madugi mahai aina phangwa tabani ningam khitreda aina khantha udna ojana hairabani sadana aina tamningbagi mayaidna hen khibana inkhalakpa wakhal munna khantha uda aina tawkhibado karam thuaba taibang siama mapu aigi fanglakada baisado asoi ngam khakta di yauhan birakanuko
Asumna tolen wakal da khal ahingi matamna thangzilakpana nongalamdai gi pung aniga tarakpa matamna damhakti aduma khomlen tukun tan khri